la transmisión de tu lavadora. El eje tiene un fuego muy fuerte. Mira, ahí está, ahí está. Ahí se ve mejor. ¿Ya? En cambio, en esta nueva no tiene ese fuego. ¿Ya? Entonces el agua se mete por acá cada vez que hace el fuego y al finalmente gotea, pues, moja todo. He revisado la tarjeta, no tiene nada, la tarjeta está bien, está operativa.